Emang kenapa lu berdua berantem? Tadi si Noni bilang kalau ini semuanya hasil kerjanya dia. Padahal ayah yang giring mereka dari perbatasan. Udah, nanti nenek bagi hasil jeripaya kalian berdua. Bapi masih kenyang. Tadi udah makan pas di pengajian. Aduh, pada makan nih. Ini bikin jengkol. Endol, udah makan. Beh, ayo boleh nanya kagak? Mau nanya apaan? Kalau nanya PR sama nyak lu tuh, dia ranking 1 pas TK. Bukan PR, Beh. Tapi apaan? Kalau ngomong tuh jangan setengah-setengah. Bikin orang penasaran aja. Talking, buruan talking. Beh, talking itu jalan-jalan ya? Kalau bahasa Inggrisnya jalan-jalan, walkie-walkie, sotoy deh. Ih, dibilangin. Gini, Beh. Emangnya hutan larangan tuh benar ada ya? Setahu Ahe yang ayah tahu itu hutan lindung, hutan swaga marga satwa. Ayah belum pernah denger tuh ada yang namanya hutan larangan. Emang siapa sih yang resmiin? Babe yang resmiin tuh hutan. Hah? Babe yang resmiin hutan? Kayak pejabat aja. Babe kan emang pejabat RT di kampung ini. Tapi Beh, bener gak sih gosip kalau orang yang datang ke hutan larangan tuh nggak bakal bisa balik lagi? Iya bener. Emang kenapa lu mau ke sono? Enggak, cuma nanya doang. Afdel. Awas sih, kalau ampe Afdel main ke hutan larangan itu, Nyak kagak bakal ngakuin Afdel jadi anak Nyak lagi. Emang kenapa sih Nyak? Ampe segitunya? Emang kenapa ya di sana tuh banyak setan? Lah iya, banyak demit, banyak siluman, banyak penyihir. Ya, asal lo tahu, Babe nemuin Nyak lu, dia tuh hutan larangan. Denger loh. Bang, kurang apa sih Bang? Jadi istri yang baik buat abang, udah. Jadi ibu yang baik buat anak-anak, udah. Kurang apa Bang? Ini kurang cantik kali. Beh, kenapa sih cari kayu bakarnya siang-siang, Beh? Kan panas, Beh. Maaf, tadi pagi kan Babe sibuk ngojek. Baru sempet sekarang nyari kayu bakarnya. Kalau nggak sekarang nyari kayu bakarnya, terus ntar malamnya lu masak pakai tengku apaan? Kan Ramdan udah beli kompor gas lewat online, Beh. Emang udah Babe pasangin. Cuman tuh kompornya kagak nyala-nyala. Babe salah masang kali. Salah masang gimana? Itu selangnya udah Babe pasangin di keran. Babe, gimana mau nyala, Be? Selangnya dipasang di keran. Oh iya. Kalau selang kompor, pasangnya di kompor, Beh. Beh, kalau nggak tahu ya nanya aja ke Ramdan, Beh. Mau nanya gimana? Kan lu tadi kagak ada di rumah, Dan. Ah. Bebe. Apa sih? Bentar ah. Babe mau beres nih bentar lagi nih. Spion, Be. Ramdan, kalau ngomong sama orang tua tuh jangan teriak-teriak. Spion, Be. Spion? Spion apaan sih? Kagak ada spion di hutan. Spion tuh adanya tuh nemplok di mobil. Itu bener spion, Be. Mana sih? Apaan sih? Spion. Ah, aduh. Ah. Jangan tinggalin Babe. Ada bubur, ada gajah. Mending kabur aja dah. Untung aja skorpionnya udah nggak ngejar lagi. Ma. Macan! Chan, jangan makan ayah, Chan. Iya, Chan. Ayah juga. Ayah udah 2 hari belum mandi. Kabur! Untung macan itu nggak kejar kita lagi deh. Loh, kok ada rumah di tengah-tengah hutan gini ya, Kak? Iya. Kita ke sana aja yuk, Kak. Ayo. Kok ada tambang ngalingin sih? Ramdan, kamu kenapa? Tadi dia lewat sini nih. Hah? Ramdan, kok jadi malu sih? Sekar, Ramdan, ya ampun. Ramdan, kenapa badan lo keras begini? Hah? Lo jadi patung lo. Si Sekar malah jadi burung. Aduh, gimana ini ya? Ya ampun. Kalau gitu gue pulang aja nih. Gue nyari bantuan dulu. Sekar! Aduh. Akhirnya ayah berhasil ngebawa mereka berdua ke sini. Yang satu jadi burung, yang satu lagi jadi patung. Pasti Nenek Renggo bakalan ngasih bonus ke ayah doang nih. Enak aja lu kalau ngomong. Itu hasil kerja ayah, bukan kerja lu. Lah kok abang sih? Lah iya, yang mancing mereka kan abang. Nyari muka aja lu depan Nenek Renggo. Hah, nyari muka? Kan mukanya udah nemplok di sini, ngapa kudu dicari-cari? Bodoh amat ah. Weh, nenek. Ngapain sih pada ribut-ribut baik? Gak enak sama tetangga sebelah. Hah? Tetangga? Emang kita punya tetangga? Iya, Nek. Di sini emang ada tetangga. Nenek teriak aja sampai serak juga kagak ada yang nyaut. No, tetangga no, pada dating. Oh iya, maaf ayah lupa. Maaf ya tula-tula. Iya, tula-tula, tarantula, tula-tula. Ya anggap aja panggilan akrab gitu. Sini. Emang kenapa lu berdua berantem? Tadi si Noni bilang kalau ini semuanya hasil kerjanya dia. Padahal ayah yang giring mereka dari perbatasan. Udah, nanti nenek bagi hasil jeripaya kalian berdua. Asik, dapet tip dong kita nih. Nenek bagi-bagi duit dong. Otak lu duit aja. Udah, sekarang tuh saatnya nyari mangsa dulu. Soalnya nenek mau jual koleksi yang lama. Nenek pengen ganti yang baru koleksinya. Itu namanya bukan koleksi, Nek, tapi dagangan. Ngomong mulu lu berdua. Lu berdua, jangan lupa ya. Tiap hari nih patung harus dilapin. Tenang, Nek. Ntar biar si Noni yang lapin tiap hari. Kok ayah sih bang, giliran duit aja abang. Giliran kerja bagi-bagi. Aduh. Udah, berisik mulu lu berdua. Mas. Oh ilah, bunga matahari ayah udah berkembang. Cakep banget ya. Kalau mau berkembang, bunga deposito, jangan bunga gituan. Emang abang punya deposito? Lagu. Del, makanan burung udah mau habis nih. Nanti lu beliin lagi di pasar. Iya, Beh. Beh, lanjutin obrolan kemarin malam. Emangnya bener ya pernah ada kejadian orang gak balik di hutan larangan itu? Iya, pernah. Kok kagak bisa balik sih, Nyak? Kuncinya hilang kali. Mana ketehe. Tapi Babe sering ke hutan itu, tapi kok bisa balik? Babe lu tuh nyari kayu bakar cuma sampai perbatasan hutan, kagak nyampe tengah. Ini kan takut sama macan. Emangnya Nyak kagak takut sama macan? Kagak lah, macan ketemu Nyak ngajak nongkrong. Emangnya Nyak punya ilmu ya buat nakut-nakutin macan? Bang, kalau Nyak mah nggak punya ilmu nakutin macan, tapi nakutin babe. Nyak nih beneran macan. Macan, manis dan cantik. Nyak dulu mantan model nih. Nyak, lu tuh emang jelmaan macan. Siluman macan dong, Be. Buktinya babe nemuinnya di hutan. Jangan nyelak nyandiri. Iya, Nyak, maaf. Lu sih. Ih, Babe kan juga ikut-ikutan. Pak RT! Pak RT! Aduh, Pak RT. Gawat, Pak RT. Ih. Aduh, ayo lemes, Pak RT. Pak Ali kenapa? Gawat, Pak RT. Anak ayah pergi ke hutan larangan. Si Sekar berubah jadi burung. Hah? Si Ramdan berubah jadi patung. Dia disihir kali itu sama penyihir entu. Ih, serem. Udah, Pak Ali. Jangan ngedeprok begitu kayak anak hilang beneran. Duduk, duduk. Berat banget lagi. Duduk, duduk. Aduh, ayah jadi khawatir sama anak-anak ayah. Lu bertiga jangan sampai main ke hutan larangan itu ya. Iya, Nyak. Ayah ngerti banget perasaannya Pak Ali. Anaknya berubah jadi patung sama hewan. Wah, rasain banget. Jangankan ngerasain, mimpi aja kagak pernah. Yaudah, Kalau begitu kita ke hutan larangan sekarang, ayo. Harus ada rencana dulu. Jangan main asal pergi-pergi aja. Harus ada pening-peningnya dulu. Nya, planning bukan pening-pening. Ah, itu maksudnya. Jangan modal nekat doang. Abang mau ame Pak Ali berubah jadi hewan, jadi patung, gantiin patung selamat datang ame pancoran. Ah, Pak RT, ayo Pak RT selamatin si Sekar Pak RT. Dia berubah jadi burung, ntar ditangkap orang gimana? Ah.